Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho Matthew khan lian 8 a tang 18 pan 22na sungah Topa Jesu nung i zuih nop leh eite in ah i deihnate i nial kul a, tua i deihnate i nialna in ah tuni mahmah, tuhun mahmah, tu mahmah in ah eite i nial ding kisam hi cih tuni i Lai Siangtho in ah eite hong hanthawn hi. Eite mihing i hih mah bangin i mihing ngeina ah a nopna mun, a baihna mun, a olna mun ah kiom nuam hi. A baih a olnate kideih hi. Gim kithuak nuam lo hi, haksatna kithuak nuam lo hi. Tua ahih manin ah ei mihingte in ah nei le lamte ahi zongin, sum le paite ahi zongin tampi tak eite in ah i deih hi. Tua in ah eite nuamna hong pia hi. Lungnopna hong pia hi. Eite i lungsim nopna hong piangsak hi. Tua bek tham lo in ah i pumpi deihna, i pumpi i nopsakna ah kiom nuam hi. Tua in ah mihing ngeina ahi hi. Ahi zongin tuni in ah Topa Jesu in ah ama kiangah na nung hong zui nuam ing a ci Lai Siangtho siampa kiangah a dawnkikna ah bang gen hiam? Mihing Tapa in a lutang ngak nading mun nangawn nei lo hi. Ngiate in kua nei uh a, vana vasate in bu a nei uh hi, ci-in ah na gen hi. Cihnopna in ah ama nung i zuih nop leh i lungak nading nangawn om lo ding hi. Cihnopna in ah nuamtakin kiom lo ding hi. Eite i nuntaknate sungah i ihmut suak tak ciangin ah, i lu i ngak theih loh tak ciangin, lukham i khap theih loh tak ciangin, laisinnate ah ahi zongin, khualzinna mawtaw tungtuannate ah ahi zongin ah, sumzon paizonna ah, lampainate ah ahi zongin ah, lusu in ah i om thei hi. Tua ciangin ah nop mahmah lo hi. Cihnopna in ah eite Topa Jesu nung i zuih tak ciangin ah nuam lo ding hi, haksa ding hi, i deihna nial kul hi, cihna ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu nung a zui dingin ah a gen hih Lai Siangtho siampa in ah Lai Siangtho thu thei mahmah hi. Pasian thu zong thei mahmah hi. Zong pil mahmah ding hi. Ahi zongin tuni in ah Topa nungzui hong suah lohna in ah bang hang ahi hiam? Amah in ah ama deihna nial zo lo hi. Topa deihna zuih sawm lo hi, zui lo hi. Tua ahih manin ah Topa nungzui suak lo hi, cihna thu i mu hi. Tua ahih manin ah nungzuipite mahmah zong amaute in ah a patcil lam in ah a ngente uh pai in ah Topa nung zui in ah thalawp mahmah uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu a kimat tak ciangin, Topa Jesu in ah a kithah nading munah singlamteh pua in a pai tak ciangin a nungzuipite in ah taisan uh hi. Amaute i lawpnate kiam hi. Cihnopna in ah Topa nung i zuih tak ciangin Topa in ah eite a nuam nuntakna hong pia ning ci-a hong kamciam hi lo a, haksa ding, i deihnate nial ding ci-in ah hong gen nuam hi. Eite in ah a tawntung in ah eite in ah citak ding i hi hi. A tawp dong a citakte in ah vantung nuntakna ngah ding hi, ci-in ah Topa in ah eite kamciam hong pia hi, ci eite in i phawk ding ahi hi. A nihna ah khatpa in ah hong dong hi, hong pai in ah Topa kiangah, khatpa hong pai in ah Topa Jesu kiangah, na nung hong zuisak in, ahi zongin ah inn ah ciah in ah ka pa va vui phot ning, ci-in ah ngen hi. Topa Jesu i dawnkikna ah, ka nung hong zui in, misite in amau misite na vui uh hen, ci-in ah Topa in ah na dawng kik hi. Hih munah i et tak ciangin Jew-te ngeina ah amaute a sih tak ciangun ah kivui pah hi. Tua manin ah tuni in ah Topa nungzui dingin ah a ut mipa in ah a pa pen a si nai hi lo hi. A pa a sih khit tak ciangin ah a pa a si hileh Topa Jesu kiangah thungai in ah hong pai lo ding hi. Tua ahih manin ah amah in ah a pa a sih khit dong ngak ding, hun a piak ding a ngen ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa in ah a site in, misite in amau misite na vui uh hen ci-in ah na dawng hi. Pasian deihna i zuih nadingah eite zing ciang, thai ciang, den ciang cih hi lo in ah, tu mahmah in ah, tu hun mahmah, tu ni mahmah in ah eite Topa deihna i zuih ding, ama nung i zuih ding kisam hi, ci Topa in ah tuni hong hilh ahi hi. Ahi zongin hih bangin ah Topa deihna tawntung in ah eite i zuih ding haksa mahmah hi. Tua ahih manin Topa in ah kong kawcik ah a lut mi tawm mahmah hi, a ci ahi hi. Tua manin Topa nung a zui eite in ah zong i nuntaknate sungah i deihnate i nial zawh nading, Pasian deihnate i masak zawh nading, Pasian deihna i zuih nadingte ah zing ciang thai ciang ci loin tuni mahmah in ah eite a kikhelte, ama deihna a zuite, ama nung a zuite i hih ding Topa in ah tuni eite hong deih hi. Tua bangin ah Topa nung citaktakin a zuite i hih theih nadingin eite khat le khat itna tawh kitawsawnin, lam kilakin thu kingetsak ding kisam hi, cih tuni in ah Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi.